Аԥсны аҵеи хьӡырҳәага, зыхьӡ аԥсуа жәлар рҭоурых наунагӡа хьтәы нбанла иагәыларсу, Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи азаагараз уи аус иаԥхьагылаз, ианакәызаалак зыжәлар рзы зхы иамеигӡоз, жәларык зегь рыбзиабара иаԥсахаз Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба ижәлар дыргәаладыршәоит жәаԥхала. Абри еиԥш иҟоу ауаҩы Анцәа дҳаиҭеит. Анцәа данҳаиҭа абри ауп аиааирагьы, аԥхьаҟагьы, насгьы ажәлар зегьы еидкыланы, иашала, даара бзиа дырбон, даҳбоит. Аӡәы игәы иаанамгааит, ари иахьа дыҟам ҳәа, ари дыҟоуп ҳара ҳзы, еснагь дыҟоуп, адгьыл аҟны еснагь дыҟоуп, аԥсабара аҟны. Сара ирацәаны ақәгыларақәа ансымаз аамҭазы абри Иерусалим ҳәа иҟоуп, Анцәа, нас убра анышә дахьамадаз, убра ҳаннеи, сара Анцәа дысгәаламшәаӡеит, абри ахаҵа иоуп исгәалашәаз. Абри еиԥш ҳалызгаз, абри еиԥш агәы змаз, абри еиԥш афырхаҵара аазырԥшыз. Ҳара ҳаԥсадгьыл ахьчараҟны убыс иҟалеит аамҭала Владислав Григори-иԥа аԥхьагылара, абри ахаҵа дааироуп абра ҳаҩнаҭа ду аҟны аамҭа иахәҭаны ҳанырӡб, абри ахаҵа дааит, иусқәа дрылагеит, иԥсадгьыл амаҵ азиуит, иуаажәлар рымаҵ азиуит, иааҟаиҵаз зегьы иахьа алҵшәа ыҟоуп. Владислав Григори-иԥа иӡбахә аҳәара са сҩызцәа ирызҳәаӡом. Ари ахаҵа, ари афырхаҵа, ари иуаажәлар дуӡӡа ахьынӡанаӡааӡо дызхьымӡаз акгьы ыҟаӡам. Иааҟаимҵаз акгьы ыҟаӡам. Ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра аԥҵаҩы Владислав Арӡынба итәыла ахьӡ адунеи иадыруа иҟаиҵеит, уи аус ӷәӷәа иԥсҭазаара зегь ахҭниҵеит. Владислав Арӡынба абиԥарақәа дырбираҟны даанхоит. Абри ахаҵа, саҭамзааит сара абри ахьысҳәо, Владислав Григори-иԥа абра иахьа ибаҟа ыҟоуп. Владислав Григори-иԥа ибаҟа иахьабалак иҟоуп Аԥсынра. Хынӡанаӡааӡо, игылоума, идырҽеима, мамоу, иара дшыҟац дыҟоуп, ҳа ҳзы аԥхьагылара ахаан иман, убри аанхоит Аԥсынра. Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу ҳаҭгәын ашҟа имҩахыҵит хыԥхьаӡара рацәала атәыла ауааԥсыра, арҭ амшқәа рзы Аԥсны иааны иҟоу асасцәа, атәыла ахадара. Владислав Арӡынба иҟазшьа, иуаҩышьа, игәымшәареи ифырхаҵареи, ижәлар рызнеишьа, иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара ҳәаа амаӡамызт. Аҟазаареи аҟамзаареи, итәылеи иуаажәлареи анҭагыла аамҭазы иара илиршеит аӷәӷәареи ачҳареи ахамеигӡареи раарԥшра. Улымда ҳааит, ҽаанбзиала ҳаибабаат, иԥсыз Арӡынба уахь иоуа агәбзиара агәырнаҵәа ириҭаат, ҳазегьы ҳзыҳәа даара ҳгәы дахьеит, ушьҭанахысгьы иаанхо рызегьы агәабзиара риҭаат. Иҭабуп. Владислав Арӡынба инапы рылакын Аԥсны аҭоурых, аԥсуа бызшәа, иара убас егьырҭ абызшәақәеи уҳәа рыҭҵааратә проблемақәа. Аамҭа ианиднаҵа, ар рԥызас аҟалара гәкажьра ҟамҵакәа уи амҩа хаҵарыла данысуеит. Владислав Арӡынба Аԥсны раԥхьатәи ахадас далхын 1994 шықәса рзы, 5 шықәса рнаҩс ҩаԥхьа ажәлар рымаҵуразы аҳәара ҟаҵан. Зыжәлар рхьаа зхьааз, уи ахьаа рыцеиҩызшоз, аамҭа уадаҩқәа раан зыжәлар ргәы арыӷәӷәара зылшоз, зажәа ҿацаз, иарбан усзаалак ишәаны-изаны дазнеиуан, анагӡашьа дақәшәон ҳәа азгәарҭон ҳзыҿцәажәоз зегьы. Иҟало дсыздырӡом, аха ари аҩыза ахаҵа Аԥсынра дыҟан, Нестор Лакоба. Аха ари ахаҵа иҟаиҵаз шықәсыла иаармаҷны, сара убыс исҳәар сҭахуп. Аҿар зызҳауа, иахьа аибашьра иҭахаз рыԥсы аҵаҟа сыԥсы ыҟоуп, иаанхаз абри ҳнеиҿаԥшны, еиӷьны ҳаԥсадгьыл ҳазныҟәап ҳәа абас еибаҳҳәо Анцәа иҟаиҵааит. Даара аџьабаа ӷәӷәаны избаз, даара иԥсҭазаара зегьы ркьаҿны, иԥсҭазаара зегьы абас имаҷны, иҵегь иахьа дҳалагылазҭгьы, иахьа дҳавагылазҭгьы қәра дуӡӡак имаӡамызт, 80 шықәса ракәын, аха уи еиԥш Анцәа дҳаимҭеит, аха зегьы ҳдыруазароуп, ҳаԥсҭазаара абра ҳшыҟам, мышкы зынзагьы адунеи ҳаԥсахуеит, аха убра ҳаннеиуа, иара дахьыҟоу, иааигәара сыҟазар сҭахуп сара, дызбар сҭахуп. Ԥхыӡла дызбоит акәымзар, лабҿаба дызымбац уаҩ, аха ԥхыӡла дызбоит. Убра ҳнеины ҳиацәажәартә еиԥш, ҳаиқәшәартә еиԥш, убри ауп исҭаху, еиҳарак зегь раҳа исҭаху убри ауп. Иахьа уажәраанӡа схәыцрақәа злаҟоу убри ауп. Владислав Григори-иԥа Арӡынба иагьаамҭа царгьы, ашәышықәсақәа мҩасыргьы, ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра аԥҵаҩы ҳәа ихьӡ кашәара ақәымкәа даанхоит. Алхас Ԥсардиа, Зорро Бигәаа, Аԥсуа телехәаԥшра.